Sisimiut TV-mi Unnukillisaarfik isiginnaarluarisi. Pisarnertut aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoqarluta assigiinngitsunillu sammisaqarluta aallakaatitsissaagut. Unnuk mannalu siulliullugu pulaartorissavarput KNAPP Sisimiuni siulittaasua Adam Dahl. Adammi tikilluarit. Qujanaq. Adammi Sisimiuni aalisartut piniartullu novembarip 21-ani ullorsiortinneqartarput, tassa ippassaq. Nunattali sinnerani 15-ianni ullorsiortoqartarpoq. Siullermik pilluaritsi. Qujanaq. Soormitaava Sisimiuni ullorsiortarnerup nunatta sinnerani ullorsiortarnermut sanilliullugu nikingalaartoq? Tassa qangarsuaq Sisimiormiut immaqa tukutuaraannarmik angalagallaramilli, oqartarnerattut utoqqaat tamakku perorsarfigisimasagut. Taava oqartarput taratsunnguaq qerisaleraangata taava namminneq novembarip 21-ani nalliuttorsiorneq aallartittarpaat. Tassa qangarsuaq taanna atuuttoq nalunanngilaq, taava marloriarluta novembarip 15-ani atuutileqqaarmat ataatsimeersuarnerni marlunni siunnersuutigineqartut malillugit nuunnissaa ila misilittaraluarparput, sinerissami pisartut malillugit, kisianni tassa Sisimiormiut siulimernik kingornutartik taanna iperarumanngilaat, imaluunniit iperarumanngilarput taanna. Aalisarneq piniarnerlu nunatsinni tassa oqallisaajuarnerpaat, ilagisarpaat, oqartoqartarpormi aalisarneq piniarnerlu nunatta nappatigigai inuussutissarsiutillu pingaarnersarigaat. Sisimiuni taakkuninnga inuussutissarsiuteqarneq ullumikkut qanoq inissisimava? Tassa qujanartumik, tassa maannakkut saarullippassuaqarpoq. Taassuma kingunerisaanik massakkut ila inuit eqiinganerusutut ilertarput. Qangaluunniit taamaappoq, ila kioskinnguaninngaanniit pisiniarfissuarnut tamaavitta malugisarparput taanna aningaasarsiorneq ataannartumik ingerlaleraangat. Tassa massakkut fabrikkerput artorsartaqattaarpoq. Ila tigusinnaasaa killeqarpoq soorunami, taanna paajilluarparput, aamma ajunngilaq. Kisianni tassa killilersuineq soorunami uatsinnut perusunnanngikkaluartoq, kisianni suliffissuup tigusinnaasaa massakkut ila ataqqivarput. Arfininngortikkut tunisisoqarneq ajoraluartoq taava ingerlanerput suli ingerlavoq taamatut. Upernaarli bungaanersoqarneq aallartimmat ila aasap qaammataani raajutsisimaneqarnavianngilaq suliussaaleqineq peqqutaalluni ilaanni uninngasartoq. Kisianni maannakkut ingerlaneq ataasiakkaanerulluni ingerlavoq angallatinut angisunut aammalu umiatsiaararsortunut killilersuineqaraluartoq. Adammi, tassa maannakkut Royal Greenland annertunerusumik maani tunitsiviusarput Sisimiuni. Taavalu ukiuni arlaqalersuni aamma eqqartortoqarparsi unammillerteqalertariaqartoq. Tassalu taanna piviusunngoraluttualerpoq, tassami unammillertaasussap aalisakkerivissaa taanna maannakkut sanaartorlugu aallartinneqarsimasoq takusinnaavarput. Aatsaannguaq oqaravit soorlu sulisussaaruttarneq allallu tamakkua eqqaariarakkit. Ernumanartoqarsinnaanngilaq soorlu taanna unammillertaalertussaq ingerlalerpoq aamma sulisussaqarniarnikkut ajornartorsiuteqassasoq, taamaalillunilu aamma tassami Royal Greenlandimi sulisussaaruttarneq ajornartorsiutaareersoq assigiinnassallugu. Assigiinngissut uaniippoq, ila maskiina apeqqutaapput, una nutaassaq fabrikki qujanartumik toqqavissaa massakkut takusinnaavarput naammassisoq ila sissaliaraanni. Ila maskiinatigut atortorissaarneq taanna ullumikkut apeqqutaanerpaarpaavoq. Uani massakkut Royali fabrikkiani maskiina ataasinnaannguatsiarpoq. Taamaakkamilu ila sulisut tassani apeqqutaallutik, ila uanga fabrikkip tungaanut ila oqaaseqarnissara taanna mianersuutigilaarpara. Kisianni qujanartumik Sisimiuni fabrikki massakkut marluk ila ingerlalerput. Ingerlasussanngorput, 17-imi ilimanarpoq. Pinngitsuunngivilluni nioqqutissiornikkut qaffakkiartortussaavoq. Taanna tulluusimaarnartorujussuuvoq. Pinngitsoorani taanna aalisartunut piniartunullu iluaqutaalissatut naatsorsuutigisinnaavarput. Ullutsinni inuussutissarsiutinik taakkununnga tassa piniarneq aalisarnerlu aamma immikkooruteqartut immaqa taaneqarsinnaammata ila taakkua inuusuttut qanoq ullumikkut soqutigitigivaat tassami ukiut siuliini oqartoqartaraluarpoq aamma inuussutissarsiummik tassunga soqutiginnittut ikiliartortut massakkut pissutsit qanoq ippat? Ukiut kingulliit qulit ila kingumut qiviaraanni. Ukiuni kingullerni pingasuni sisamani ila imaluunniit tallimani inuusuttut aalisartut arlalippassuit massakkut takkupput. Ila sinerissami avannaatungaani avani maqaama kujataani kujasinnerusumi Royalip unammillerteqarfiusuni angallatit umiatsiaat tamakkua pilersiortorpai ila akilersugassat uannut nioqqaaguit. Maani taanna atunngilarput unammillerteqanngimmat suliffissuaq maani. Kisianni taamaakkaluartoq Sisimiormiut inuusuttut massakkut aalisartut arlalippassuit takkupput. Nutaat taakkuupput tassa taartissagut tulluusimaarnartorujussuuvoq massakkut taamatut saqqummernerat naak unammillertoqanngikkaluartoq maani. Kisianni tassa toqqajimmigut, tunngajimmigut tassa qummut aallarput aalisartut maani. Inuussutissarsiut taanna ingerlalluartuaannassappat siunissaq isigalugu sutigununa piareersimasariaqartugut tassami piniarneq aalisarnerlu tamaasa isigalugit? Nuannarivara inuusuttorpassuit ila maannakkut saqqummertut 1 kronimik toqqortuisinnaanertik nassaarisimavaat ila. Taamaammat una ingerlaneq ingerlassappat aalisartut taamatut aalaakkaasumik ukioq kaajallallugu ingerlassagunik pisassat taakkua tassa naammaginartumik qaffasinnerpaamut inissittariaqarput. Nunguutsisarneq ila pisassanik ukunannga nunguttoortarneq pingaartumik akilersuaqarluni angallatinut assigisaannullu. Taassuma unitsittarpaatigut ila suli ingerlanissarput ingerlaqqilluarsinnaagaluartoq. Maannakkut soorlu saarulliit eqqarsaatigalugit pisassat qaffaqqinneqarnerit sinerissami tamarmut aalisartuut nuannersorujussuarmik kinguneqartoq takusinnaavara. Adam Dahl, Sisimiuni KNAPP-p siulittaasua, qujanaq pulaalaarsinnaagakkit. Qujanaq. Pulaartussama tulliit tassaapput Inukkuluk G. Lennert aamma anaanaa Vibeke Lennert. Inukkuluk G. Lennert tassaavoq nunatsinni taekwondonermi pissartanngorniunnermi ajugaaqqammersoq, kiisalu qiterummik qernertumik andanimik gradueerteqqammersoq. Tamassa. Qujan. Siullermik Inukkuluk pissartanngorniunnermi ajugaalluni qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq imaattoq. Kuultinnalluni nuannertorujussuuvoq, anguneqarpiarsinnaanngilaq. Kisianni aatsaarsuaq kuultinnannginnama imaattoq misigisaq uteqqiisarpoq. Unammeriaatsinni sunik unammivit? Tullimi unammivunga, tassa tulleriiaarneri eqqaamasassat tulli. Taava aamma frikampimi unammivunga, frikampimi aqequtileriarluni pointinnanniarsarisarput aamma illersuutilerlutik. Meeqqat ugguuna kisimi eqqorseqqusaapput. Taava inersimasut niaqukkaat aamma eqqorsinnaallutik juniorillu. Qernertumik aamma qiterummik andanimik gradueertipputit. Tassani qanoq periuseqarlutit misilitsippit? Siullermik tullissakka pingasut takilaartut misileqquai. Taava iluatsippakka tamarmik nersualaartippungalu. Taakkua iluatsinngikkaanni minusequtaasartorujussuugami misilitsinneq. Frikampimimi taaneqartumik misilitsippit? Aa, imaattoq. Taekwondoqatiga ilagalugu frikampimi misilitsippunga. Taavalu siunnersuutinik tunineqarlunga Liunnguaq-Mingiminngaanniit. Taanna kinaava? Kalaallit Nunaanni taekwondomik eqqussisoq Nina Tanniuvoq. Tassa grandmaster, Kalaallit Nunaannillu eqqussilluni. Taakkua periutsit taasatit assigiinngitsut marluk Tulli kiisalu Frikampi suunukua? Tulli tassa imaattoq. Tulleriiaarnerit eqqaamasassat. Aamma apeqqutaasarluni aalanerit anersaartornerlu. Inissisimaffiit eqqortut eqqorniarsarisussaallugit tulleriiaarneq malillugu. Ajornakusoortua tassani periutsini takutitsiniarneq? Ilaatigut nalunarsisarpoq. Kisianni iluatsittuaannangajappara. Sakkortua? Sakkortuumeerneruvoq, kisianni sakkortuumiiginnaanani soorlu anersaalaariarluni sakkortuumik, taava anersaalaariarluni sakkortuumik, nikinnerit tamaasa. Qernertumik qiteruteqarputit, taavalu nunatsinni immaqa amerlavallaanngillat peqatigiit taamatut qiterutikkaatigisut taekwondortarnermi. Unamminiarnerni peqaternik unammisassaqartarpit? Unammisassaqartarpunga. Kisianni immaqa marlunngukkani pingasoriaannaq unammillertivinnikuuvunga. Unammisassakka uanni qitequtikinnerulaartuaannarami taava misilittaakinnerullutik taamaattoq. Misilittagaqarnerni nalunannginnerulaarlutik. Qanormi taava takutitsilluarniartarpit taakkununnga unammigaangavit? Soorlu arlaat imaattoq uattut tukakkatsigippat taava tamaassaanga kisianni ima annerseriavissorlugu eqqornagu kisianni pointinnanniaqattaarlunga. Kisianni uanni naluneruppat, uanni nalunerusoq imaattussaanngilara naluneroriarmat taava sakkortuumeerfiginiagataarlunga. Balanceqartinniarsarisussaavara unammineq. Taava uanga saassussivallaarnanga aamma taanna saassussivallaarnanga. Balanceqartinniarsaralugu. Taava suna periuseq takutinniarneqartarpa taamatut naleriissitsiniarnermi? Soorlu uanga saassutiinnaavikkukku naligiissaarnavianngilaq. Kisianni uanga saassussilaarlunga aamma taanna saassussitsilaartarlugu ima naligiitsilaarniassavat. Taekwondornermi timersuummi unamminerinnat tulliinnaq frikamperniinnaq ilinniartitsissutaasarpa? Aa, naamik, meeqqanik imaattaartarpoq. Break test, napisaqarluni pingasunik assigiinngitsunik, sukkaniuttarlunilu. Taava juniorit inersimasut veteranillu power breakingertarput, taavalu specialteknikkit. Power breaking tassaavoq silittut napiniarsaralugit, taava napisinerpaaq kusanarnerpaamillu napisisoq ajugaasarluni. Taava specialteknikki portusuunik kusanartunik tukersiniarsaraluni. Ilai 2 meter 30 tungaanoortarput. Annikinaanngikkukku. Tassa tukerlugu eqqorniarsarisarpaat. Nalunngilara anaanappit timersornerni tapersersoorlutit malinnaavigisaraatit. Qanorippa angajoqqaamit anaanamilluunniit tapersersorneqarneq? Imminut tatiginerulertarpunga tapersersorneqaraangama taavalu nuannertorujussuusarpoq tapersersorneqarluni. Piareersimasutut GM-ernissamut misiginerulertarlunga. Taava assersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq tapersersorlutit iliuuseqartarnersoq? Ikiortarpaanga imaattoq. Unammiaraangama holdlederiusarami imaattoq unammiaqataasut tamaasa nakkutigalugit. Aamma ikiuisartorujussuugami soorlu unammileraangatta ikiortarpaatigut. Atorfissaqartitagut tammassagutsigit taassuma nalunngittuaannarpaa sumiinnersoq. Vivi, illit angajoqqaatut tapersersuinerit pillugu apersulaassuakkit. Siullermik, qanorippa qitornavit massakkut angusai takullugit? Tassa qitornama tassami. Inukkulu angusai eqqarsaatigalugit tulluusimaarnartartorujorujussuuvoq. Ukua angusat qanoq iliuuseqarnerup kingunerani angusaasaramik ila. Imatut asuli aggiinnarluni ajugaanerunni ajorami. Tunuliaquterpassuaqarpoq assigiinngitsunik taama angusaqarniaraanni. Ja. Soorlu qanoq tapersersuisarpit? Tapersersuisarpunga imatut, meeqqagut inukkuluunnaanngitsoq. Angusaqassagunik qanoq iliuuseqartariaqartut perorsarpagut soorunalimi. Taava aalajangiussaqarsimagunik arlaannik anguniagaqarlutik ilaaniarlutik. Taava Ilaannakortumik ilaannginnissaat isumagisarpagut, isumaginiartarpagut. Tassami taava piumassusaat taamatut aamma qaffassartarlugu misigisimasarpagut. Tassami arlaannik ilaaniaruit taava ilaannakortumik aamma misigisimasaratta timersuutaagaluarpat sunaluunniit sammisaagaluarpat, anguniagaqarniaraanni imaattortariaqarami, suliniutigisariaqarami aamma nammineq taava ilaanni aamma misigisimalluta ila inersimasunngorneq aamma aqqusaagassaat allaanerugaanngillat. Anguniagaqarniarunik qanoq iliuuseqartariaqarput. Tapersersuinnarnagit piumaffigisarpisigit? Tassa tapersersuinnarnagit aamma piumaffiginissaa pingaarutilerujorujussuuvoq. Ila una taekwondo qujanartumik aamma imaattoq soorlu pissuserissaarnissamut, ileqqorissaarnissamut, ataqqinninnissamut tunngasorujussuuvoq. Taava inukkuluup sungiusarnermini tamakkua aqqusaartarpai. Taava aamma angerlarsimaffimmininngaanniit takornartarivallaanngilaat taama piumasaqarfigineqarsinnaaneq ila. Una soorlu ilaanikkoqariasaarsinnaavoq immaqa sungiusaqataat unittut kammalaatigilersimasai. Taakkua unippata piumassusaa aamma ilaannikkut apparsinnaavoq kisianni pinngitsaaliisummik sungiusariarneq ajorpoq. Siunertalik takusinnaagatsigu ajattartarparput pinngitsaaliikkut. Angajoqqaat allat qitornaminnik tapersersuiniarpata, qanoq uku pitsaasumik tapersersueriaaseqarsinnaasut? Uagut nammineq inuunerinaratsigu ajornanngitsuararsuartut isigivarput ila. Pimoorussiniarpat tapersersugassaraarput sungiusariarfissaat eqqumaffigalugit ilagisarlugu, tassa taamaasillunga aamma holdlederinngornikuuvunga ilagisarnerani ila mikineraninngaanniit. Taava tapersersuineq ilagisarlugu eqquinissaa piffissamik sungiusariartuaannarnissaa pillugu aamma. Qujanaq taekwondomi angusaat pillugit, taavalu tapersersuisinnaaneq pillugit apersorsinnaagakkit. Qujan. Qujan. Pulaartussama tullia tikipparput, Emma Jensen, Qeqqata Kommuniani ukiuni 37-ni maanna sulisimasoq pulaartorissavarput. Pulaarnerani isertugaatigisimasaa sammilaassuarput. Tamassa. Qujan. Emma, Qeqqata Kommuniani sulisuulluni qanoq ittuua suliffigalugu? Nuannarisorujussuuara Qeqqata Kommuniani sulillunga. Aammami ukiorpassuit Sisimiut Kommuniugallarmalli suligama. Nuannarisimagakku ukiorpassuit angusimavakka. Uanga aamma nammineq piareersartutut paasinialaarnerni suleqatippit ilai oqaloqatiginikuuakka. Allaffimmi ukiortitut ilisarnaatitit pillugit imatut paasisaqarpunga. Ikiuukkumatuujusutit, qiimasoq, aalajaatsoq, taavalu tapersersueqatigiillaqqissoq. Suleqaterninngaanniit taamatut eqqaaneqarnerit qanoq igaajuk? Tusalinngilara aatsaat. Nuannarisorujussuuara suleqatinnut qiimasaassallunga. Ikiorusuttorujussuuvunga taavalu allaffitoqartuunissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu aamma suleqatikka uannut ikiuisarneri uannut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Ukiorpassuarni tassani sulinerni isertugaateqarsimavutit. Naak suleqatigiinni akornassinni taamaakkaluarlusi. Sunaana isertugaatigisimagit? 2012-imi ningiukunnguama piumaffigisimagaanga piareersarfimmut kalaallisut ilinniaqqullunga. Taava taanna isertugaatiga piareersimasimagama aatsaat ningiukunnut anngussimavara, iserfigeriarlugu naqinnerni ilisarsisinnaananga, kalaallisullu atuarsinnaananga, qallunaatut naannersiortarpakka atuarlugit. Qanoq ippa taamatut oqarluni isertugaatigiunnaarlugu? Soorunami uannut annernarpoq qianikooqaanga uannummi kannguisutut taanna atorsimagakku ukiorpassuit, suliffiga nuannarinermik immaqa ernumagisimagakku asoortitaanissara. Asoortitaaratarnissamut ernumaneq patsisagalugu isertuuttariaqarsimaviuk? Taamaarataannaavoq, tassami taamanikkut uanga taanna annilaariuaannarakku, Nå, una atuarsinnaanngilaq allassinnaananilu. Taanna isertungaatigisariaqarsimanera oqarsinnaanani. Oqarsinnaanani suleqatinut qanoq misiginarsimava? Soorunami uannut pikkunarnikoorujussuuvoq, ukiorpassuit kommunimi suligama uannut naalliutsittarpunga. Imminut immaqa imminut kusassarlunga naluara taanna. Kisianni tassa saqqummiukkakku paasivara qanoq uannut pisariitsigisoq. Allaat suleqatinninngaanniit ikiorneqartorujussuanngorlunga USB-mi piniunneqarlunga, allassinnaallunga ikiortilerlunga. Tassa suleqaternik oqaloqateqatsiarama paasitinneqarpunga oqarnerit iluaqutaangaatsiarsimasoq, iluaallannartutut misinnarsimasoq. Oqarsiisimasutut pasitsaqqallutik utaqqisimapput. Taavalu aamma malugisinnaasimavaat oqiliallaatigigitit oqarnerit. Isortuinnaraluarutta immitsinnut ajorsaannassagatta. Peqqissimaneq ajorpunga ulloq manna tikillugu. Taannaqa ukiorpassuit isortugaatiga annissimagakku. Suliarni assersuutitut eqqaasaqarsinnaavit, qanuttut naammassiniaasarsimavit suliakkerneqaraangavit, aporfiusarsimava taanna naqinnerni ilisarinnissinnaanngitsuunerit? Soorunami aporfigisarpoq. Soorunami kukkusarpunga kisianni ujartuiuaannarpunga ajunngitsussaq naammasserusullugu suliara. Soorlu eqqaalaarsinnaavara, Nukannguara attavigisinnaasarpara, taassuma ikiorsinnaasarpaanga. Tassali isortuutigaarakku suleqatinnut naqinnerni ilisarsisinnaannginnera pillugu. Taava aamma ikiuutissarpassuit taassuma kingorna oqareeravit periarfissat takkussuupput. Knud Rasmussen Højskoliani pikkorissarneqarputit. Naqinnerni ilisarinnissinnaanngitsunut sammitinneqartumik. Qanoq ippa? Pikkunaqaaq aamma nuanneqaaq, inuttut pissarsiaqarnartorujussuuvoq assut. Ikinngutitaartorlutalu illartarlutalu immitsinnut illaatigilaartarpugut. Kisianni aamma piginnaaneqarlutit paasivat taakkunani aappassaani højskolernerni. Qanoruna nammineq piginnaasaqarlutit paasiviuk? Suu, tassa computerimi kursiseratta, taanna misilittagaqarfigereerakku suliffinni. Ilinniartitsisuma taanna Qallunaat Nunaanninngaanniit assorujussuaq pikkorineqaraminnga. Allaat siunnersorlunga Danmarkimut kurseriarniarit, kisianni uanga suliffiga suli nuannarigakku aallarusunnginnama. Taava taassuma kingorna sulinerni ikiuutissanik tunineqarsimavutit. Qanoq iluaqutaatigippat? Iluaqutaasorujussuuvoq uannut, allassinnaavunga ikiortilerlunga. Assut qujaffigisarpakka, taamatut ordblinditut imminut ammarama qanoq ikiorneqarsinnaatigilerlunga suliffinninngaanniit, taanna qujamasuutigisarpara. Sulineri oqinnerulerpa? Suu, sulineri oqinnerulerpoq. Taavami naqinnerni ilisarinnissinnaanngitsunik allanik tusarnaartoqarlutalu isiginnaartoqaratarsinnaavugut, ilittut aamma immaqa isertuussisimasunik. Taakkununnga qanoq siunnersuutissaqarpit? Suu, inuusuttunnguit periarfissaqarput. Qaa, silarsuaq ammavoq, ikiuutissanik ulikkaarpoq. Kanngunanngilaq, ammarlusi ilinniariarniaritsi. Qujanaq oqaluttuussinnaagatsigu sulinerit pillugu. Qujanaq illillu. Qujanaq aggersaqassinga. Tassalu Unnukilli Saarfik, tulliani marlunngorpat takkuteqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.